Gari yián hontú edde? Thennafuttú. Munni, tui Thennafur niki? Thennafor age to Nila asé. Tui Nilar? Tui Nilar? Yar age asé de, Waikkóm. Waikkóm onne hono? Aró ho. Yar age Kutufalong. Kutufalong onne? Munni, tui Kutufalongor? Are Bosol Ahmod bái, ibar thíkana bái félaiyi. Ó, bái, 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 bái. Munni, tui Kutufalongor? Are Munni, tui Kutufalongor, tor gór bái félaiyi, ela tor hono sinta gora no foribo, añára tor gór bái félaiyi. Sar, sar. Sar, video gán so. Yián Fozol Ahmod tarár fesottú tuillé dé. Aijja añí eén uggúa manúic loiyóre házir óiyi, ze manúic óiye Bormáttu. Aré, ibá to Fozol Ahmod de. Sar, ibá media no, media óito buli añí tuwai faitam. Añí duanot, górot, agagura tuwai aiccí ekkuare. Honikka lon no faidé. Tóile ekkán ham goró, fottí ekkán tánat mazé video yián fathái do, sairó mikká upload gorí do. Ar fottí cek fusor mazé fottí ekkán gari cek goró, hámaka. Ji sar, añára zairgói. Yián niki tuáñrar fara? Beci gas asé eçé. Ki cúndor fara. Hái, Wan sáb. Añár hotá tui cúndor gorí fún. E za, tui za, ar zon ai. E hára hára ai, hára ai, ezon ezon gorí ai, hára hára ai. E za, beggúne cek de goi, fottí ezone muk dehá. E mukottú horíyan leféla, lefélaito hoiyí de. Aijjó no los. Ei, tará dóro, beggún nei. Ei, ei, tará dóro, ei, tará dóro. Ei, ei, tará dóro, ei, tará dóro. Assalamu alaikum. Añí cameraman Fozol Ahmode hoóidde. Aijja eén uggúa maincór hotá añí tuáñráre hoiyúm. Ze manúiccúa niki Bormáttu Bangladecór mazé aiccé honó passport visa sára tarár nizottú goliyóre. Fulic ókkolór díkka añí mone goijjílam de íba hóraf manúic, kintu íba hóraf manúic no. Kintu añí agagura todonto gorí baade hoóidde íba honó uggúa endilla hóraf manúic no, íba uggúa bicí bála manúic. Tóile e manúiccúa hon, íba Bangladecór mazé kiyólla goillé de? Tóile íbar moksúd ki? Íba óilde uggúa añárár díkka aam manúic. Íbar moksúd óilde uggúa gura maiyafuaré nizor maa baf foijjonto foóñsai dibálla bóliyóre ehsán goríbálla aiccé. Tóile e maiyafua zikil goidé Bormár mazé marátottún. E maiyafua íbaré eñraye hoppiye faiyé, eñraye hoppiye maiyafua íbaré loiyóre fottí uggúa embasir eçé zaiyóre saiyé. Kintu honíkka modot nogorónor harone eñraye hoppiye bordac gorí nofari íte nize maiyafua íbaré loiyóre Bangladecór gíra faraiyóre eñraye hoppi Bangladecót góille, kintu íba hóraf manúic no. E manúiccúa Bormáttu Bangladecót góille nizor zanoré nobáfi. Kintu e manúiccúa ehón ziyólot. E manúiccúaye zeilla niki insániyoto daháiyoré Bormáttu Bangladecór mazé góille, añáráttu yó endilla insániyoto loiyóre manúic íbaré ziyólottú azur goríyoré Bormá foijjonto añáráttun foóñsai diya foribó. Are midiya ókkol, pebar ola ókkol, hóbor hoóiye iín ki báfe de? Íte ze óibo goi, íte añárálla uggúa asami. Sár, Munnir maa bafor sóiyi hóbor faiyé. Midiya ókkol Munnir maa bafor górot giyé. Pablik ókkol beggúne Munni taráre bicí saport gorér. Tuáñra ki mone goijjó de? Midiya ókkol, pebar hábos ola, hítararé bekkúnoré hoói de. Híte asami de yían, híte kobul gorí félaiyé buli tuáñra hoó. Baade saiyúm, pablikor saport hoçé za de yían. E Bormá embasít uggúa kol do, íte giyé né náki no zane, hóbor só. Sór. Ó, manúic ibá ari accíl dé añár hañsé maiyafua ibáre loiyóre. Aññí giyé bóli hoiyóre añár hañsé komplain dito accíl. Ói, ar no maris. Hello. Sár, manúic ibár hóbor agagura sai félaiyí. Éçe Bormár éçe hóbor sai dé ítarar embasir mazé manúic ibá éçe gil bóli komplain dibálla maiyafua ibáre. Manúic ibá hóraf manúic ói no fare. Uçá Rozikka, manúic honnúa gom honnúa hóraf, yián faisala goró zimma añár, tor noó. Tor ham óilde hóraf de yián baijjé taijjé bair gorón. Kintu kó sár? Erá, tui zodi ham yián gorí no faros de óile, añáttu tuttú aró siniyar ofisar ókkol éçe fori táikki. Ar añár mone hoódde tuttú cútki zorurot óiye fáñlla. Ibá to bekosúri manúic. Ei manúic códore zibon bórolla ziyólot di félaidde óile, kintu aññí gunagar óiyum. Kiyólla bóli hoilé, manúic ibáttu honó hosúr nái de yián aññí zani. Ze zendilla goríbou gorók, aññí kintu manúic ibár uore onniyai óito no diyum. Kemera nola, kemera nola, kemera nola, tui ahi, ahi, hárai, hárai. Sir, sir, yián soó. Are, aññí Pirish TV. Thík asé, yián gura duniyai deké fán gorí sári de. Zorina afá, Zorina afá, eçé soó, are, ehón Pirish Today TV t aiccé dé. Aijja Bangladecór hóboror mazé dekkí dé, noiya ekkán bidiyó loi aiccé. Bidiyó gán loi aiccé dé Fozol Ahmode, Bormar Eraya Hopir. Ehón Eraya Hopi óilde Bangladecór ziyólor mazé bondó. Fokuruzzaman, zibáre niki añára Eraya Hopi bóli hoiyóre siní. Íba eggúa eén manúic, ze manúiccúa niki Bormáttu Bangladecór mazé honó hótoráre no báfiyóre, maa baf foijjonti foóñsai dibolla nizoré nize wada goríyóre aiccé dé. Istori yiánoré fura sosiyal midiyat bairal gorí do. Kintu Eraya Hopi kiyólla goijjé? Thiañlla? Don doulotolla? Náki cúna cúna dilla? Kessúlla no, sirif yiánolla bóli goijjé, insaniyot hoóde yián ki ziníc ze duniyaré cíkai dibolla bóli. Tóile Eraya Hopi ziín goijjé, sirif insaniyotolla bóli goijjé dé. Kintu afsús, maincé íbaré aró uldha hóraf nozore saár. Kintu añára aijja e noforot yián gorónor duara añára edin duk faidde. Kintu aiyó, fottí ezzone noforot iínoré cúri de félai. Bála nozore ekzonoré ekzone sai. Tóile añára beggún ettefak óiyore noforot yiánoré hótom gorí félai. Tóile tuáñra hailla thík 10ta baze beggún redi ói zaiyógoi. Añára Eraya Hopi bondú borintu fous barái de. Honó dóronor manúic héçe zai no fare fán. Ítare berai dim boi. Añára beggún zaiyóre ítare bodhar far gorai dibo cót. Honikka bada di no fare fán. Íte zendilla niki insaniyot daháiye, añára yó endilla insaniyot daháiyum. Eraya Hopire nizor gór foijjonti berai dim de diyum. Aññí kemeramen Fozol Ahmodor fúañti tuáñra beggún sáñt do. Fozol Ahmod bái, tuáñr cúkuriya keéngorí ada goijjúm aññí? Are bái, yián tó añár foroz. Tuñí ziyán goijjó yián hísabe añár gán honó ham ótto no. Yá Munni hoçé? Munni, ó no, Cahina. Cahina ehón maa bafor fúañti. Cahina niki íbar nam? Ói, Cahina. Abbar hámaka aic. Kintu ebar ma taror nisottú no. Cíl mariyóre abi de passportot. Hámaha aiccúm. Eraya Hopi. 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 Ei, geit kúli de. Sár, tuáñra tó erest goríbar ordar asé. Ite edún mehénnot gorí fua ibá eçé berai di faredde óile, añár sóriga zani faittó. Zor fua ibá zagar mazé asé, tuáñr zor fua óito ga, yá kúli diti né? Tuñí zano de, geit yián aññí kúli no faijjúm. Eraya Hopi. Eraya Hopi. Eraya Hopi. Eraya Hopi. Maincé uzu to din fúnor no tui. Iín beggún Bangladecór manúic. Zodi itará beggúne sóiyi óitte no sóiyi forók gorí faredde óile, ettó tui kiyólla no faror? Tui de armi, maincór tore tui bála gorí no buzíbi né? Añáre hókum goijjé, manúic ibáre bodhar far gorai no dibálla. Kintu ar tuáñra de edún manúic asó, añárattú ze mone hoilé tala báñgiyóre tuáñra duñrai dogói.